Mi é fidju karpinteru, kuazi sima Jizus Kristu, proteje nha korpu interu di boka fedu ku orifísiu. Ora viva pesoal, mo ki nhor sta? Na intro dja bu sabe kenha, logu na voz bu ta rikunhese-l, Loreta KBA, trazenu tema Nha Patron, djuntu ku Prince Neves. Múzika dja sta ta roda y sta ta kai na agradu di amantis di rap kriolu. Nhos txeka un txerinhu. Mi N ka kre badja ku bo N ten 2000 euro na mo Mi sa ta badja mi so Bo pode txoman di patron Ma mi N ka ta trabadja ku bo Nha patron, nha patron. Dja bu sabe, bu sta na kel bu prugrama prifiridu, pur isu ba ta poi gostu. I si inda bo é ka inskritu nes kanal, akomodi ke? Ah, klika na boton vermelhu, inskreve, ativa sininhu, tanbe partisipa na kumentariu, ok? Pamodi bu sta na novidadi. Kriolu. Kanpion é novu tema di Del Horta. Es talentu kabuverdianu, prudutor, DJ, gosi dja traze si vós na instrumental, ki fika ben feitu. I un tema super interesanti i motivasional. Nhos fika ku un txeru. Dipôs di TPC, Vabula gosi traze-nu tema Kaminhu pa Fomi. Es múzika ki ta konta ku partisipason di Zé Spanhol i Lil Mário. Zé Spanhol dja djunta ku maltas ki ta faze rap, ka, i E traze si melodia úniku ki é so el ki sabe faze. Es múzika ta ritrata sobri seka, un pididu pa txuba. Sima nu sabe, Kau Verdi ta dipende txeu di txuba tanbê i é un alegria óra ki nos kanpu sta verdi i ta da frutus, ka? Nton, es múzika é nes sentidu. Videoclip dja sta ta roda, gósi N ta dexa-u ku un txerinhu. Simenti straga tudu kel ki foi interadu Tudu algen sa kexa ma es anu foi so gastu i kansera Nen Múzika ki N ta traze-u gósi é di uns maltas ki sertamenti dja bu konxe-s i dja bu odja-s djuntu na alguns prujétu muzikal. Múzika txoma Fika Li Ku Mi, ki ta traze Jonathan, Flávio Lúcio, Edson, SOS Mucci, Cris PS, Sónia Souza, Já rapper. Un múzika di 10 minutu más ki bu ka ta xinti ta pasa, pamodi fuzons di melodia sabi, malta sabi faze-l i é májiku. Nhos fika ku un trexu, dipôs nhos ta panha-l na Red é más novu álbun di artista William Araújo. Es álbun ta konta ku 14 faixa y dja sta dispunível na plataformas dijitais. E ta konta ku partisipason di Neyna na faixa Ka Sabe, LG na faixa Tra, Luni Johnson na tema O K'Sabe, Mito Kaskas na tema Taus. Tanbê ta djunta Djodje y Dynamon na tema Suleban. Es li dja nu tene videoclipe ki sai resentimenti y sa ta promete ser hit. Nhos fika ku un txerinhu. Bon pesoal, novidadi di oji ta fika pa li. N ta agradese nhos tudu ki txiga ti li. Nhos partilha ku otu pesoas ki nhos atxa ma debe konxe talentus ki nu traze li. Na kumentáriu dexa bu opinion y nu ta kontra nun prósimu. One love.